Nabil, Youssef, Hamma, Antique, El Mirage, MOSK. Je ne connais que le surnom qu'on t'a attribué, ta face dans les journaux sur laquelle on a ajouté Ami public numéro 1, on ne contredit pas ce qui est gravé sur les parchemins. La presse te tâte une identité, laisse-moi mon tour fabuler, que le doute énerve mon verbe. J'ai même mon droit de réserve. Se souviendra-t-on de toi dans ces quartiers paumés où avant ta naissance ton destin est déjà tracé, bordé de lampadaires éteints, orné de ses rêves, que la réalité fout en l'air dès le matin. Vite, très vite, l'envie de réussite prend une drôle d'allure. Dans une terre d'hérésie, de désespoir, le moindre discours devient la seule lueur qui t'aide à voir. Au milieu des murs de parjure, on t'a construit ta sépulture. Mais je ne justifie rien, ne cautionnerai jamais aucun fanatisme. Parfois seules les armes s'écoutent, c'est dur de voir à travers le prisme les médias. Mais jamais rien ne pardonnera aucun attentat. C'est si facile de se perdre, t'as plus rien à perdre. Tu perds vite ton chemin, l'espoir s'éteint, tu t'engages. Les pires marécages, à la découverte de nouveaux rivages. Qui étais-tu vraiment? Je sais, un musulman ne tue pas. Mais chacun sa prière, chacun sa foi, chacun à sa manière. Rêvais-tu d'un monde où tu aimerais voir grandir tes enfants? Est-ce que je divague, que je dis n'importe quoi? Rien qu'un assassin sanguinaire coupable d'attentat. Le ministre a prétendu qu'il en avait le sentiment. La police s'est fait seul juge de ton châtiment. Moi j'ai un sentiment qui n'est plus clair. On abat à bout portant un homme à terre. Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. Pourquoi autant de balles? Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. Aïe. Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. Est-ce la réalité qui se dévoile? Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. Noël. Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. Est-ce la réalité qui se dévoile? Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. La vérité fait tellement mal. Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. Aïe. Wow, ouais. واحد زوج ثلاثة أربعة حبات opération Vigipirate. خالد خلخال مات فارق الحياة، الهضرة مشات حكايتو تحكات حكاية ماشينات دازو اليامات la mémoire تفاصات قالك بلاصة البومبات المترو تيرو سلاحو سلمو ما خلاش يخرج كلمة من فمو سيلولو دمو يتوفاو l'affaire غمو غموها صورتو partout افيشاوها صورة تاع terro abattu par les pros تاع GIGN. mais هذاك ال jeune كان jeune كيما كاع les jeunes على الشيطان غواه قالك وحدو كان mais ما جابوش البيان باين بلي العباد اللي بلعطوه عندهم ال pouvoir رجعوا له حياته cauchemar ولا يخدم دراري صغار. شكون هذاك الشيطان اللي غواه؟ شكون اللي كان موراه؟ شكون اللي في دينو نساه؟ شكون اللي سلحو قراه قراه الموت باش يقتل؟ شكون اللي رجع له قلبو كحل قلبو كحال؟ هذاك هو ال criminel هو القتال اللي لازم يتقتل mais مازالو عايش يسركل يدي المصاغر الهلاك بالك تغفل ساك داك في mouvement عيان مشاك كيما دا داك الوليد اللي واسمو خلخال خالد. Pourquoi tue-t-on la seule preuve du crime? Fallait-il qu'une tête tombe, un exemple, une victime? Pourquoi je m'entête à écrire ces rimes? Le vent est passé, plus de panique. Tout le monde s'enferme dans la même pensée unique. Attention, la peur, la psychose est parfois plus dangereuse que le tueur. Les contrôles de papier se hâtent, légitimer un coup de matraque, de plan Vigipirate. Mais laisse, l'État ne sera jamais victime lui d'un délit de faciès. Et puis tout le monde assis devant la sacro-sainte messe du 20h. Surtout n'oublie rien, apprenez tout par cœur. Moi je renonce pas au plaisir de me tromper, de divaguer sur ma prose, de garder un œil ouvert et de toujours remettre en cause. Siempre, siempre pa'lante, niño. ¿Qué te pasa? La masa se desplaza. Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. Est-ce la réalité qui se dévoile? Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. La vérité fait tellement mal. Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. Pourquoi autant de balles? Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. Aïe. Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. Est-ce la réalité qui se dévoile? Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. Noël. Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. Est-ce la réalité qui se dévoile? Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. La vérité fait tellement mal. Khaled, Khal, Khal, Khaled, Khal, Khal. Aïe. Wow, ouais, ouais. Aïe, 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 aïe. خرفان هجمت عالديوبة. اي اي والديوبة بلا راعي خرفان هجمت عالديوبة. اي خرفان بلا راعي. اي اي عيط عيطة حنينة فيقت منها من كان نايم. عيطة حنينة حنينة. فيقت منها من كان نايم، من كان نايم. عيطة حنينة حنينة، وعيطة حنينة فيقت منها من كان نايم. عيطة حنينة فيقت منها من كان نايم. يا بلادي، اي في بلادي، اي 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 انتيك Dark Man. خالد خل خال، خالد خل خال، c'est la réalité qui se dévoile. خالد خل خال، خالد خل خال، la vérité fait-elle mal. خالد خل خال، خالد خل خال، pourquoi autant de balles. خالد خل خال، خالد خل خال، اي خالد خل خال، خالد خل خال، c'est la réalité qui se dévoile. خالد خل خال، خالد خل خال، نويل. خالد خل خال، خالد خل خال، c'est la réalité qui se dévoile. خالد خل خال، خالد خل خال، la vérité fait-elle mal. خالد خل خال، خالد خل خال، اي.